Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Mwanchu murigereria Nensoko TV karibu sana sense meiga yenkwana ya bene obutuko bwarero inyoranga nemesema yakuru Nensoko chinse satwegendrete maiga yogo sanganere ebarongo yane Frida Kirubaso gokumanya ari aenekiwe kurwase chinsemo au nechinga kibono turachigo sangaso obutuko bwarero kumurekera mange ayo agendreta subora iboge siasa sense ya Kenya orugongo rwagusi nabo igotumurekere amagendro hasintunde tari ntangani etari ya kabere nabona sintunde ya gatatu ase studio nigo togo chigo sanga no mujumbe nsemo ebunge ya West Mugirango Mheshimiwa Steve Mogaka oyiboigo ore omwakili na boigo asensemeria yebunge enene garase committee heria Justice and Legal Affairs Committee JLAC committee kurigeria mangana kubwatakana neri chiko na boigo committee ya Decentralized Funds Account Committee eyo kurigeria mangana oversight of funds chiko nyarakoba chiko bwatuka guchia sensemeria ya grassroots tubata mange turachigo sanga ari aenekiwe ase ebunge ya sensemo ya magendro na boigo tumurikira manga sensemo yobora iboge siasa sengencha songorwa gusirit kuria kabere rero na manga enekiwe karibu sana mwakili ntango yore abuto umwako tumeranire lakini ndekero rigo chakera karibu sana sisi studio jisana boko mukwani mugusino murigeria ikero ko mwarigana senkwani tubutkwara iyo mono sana abategereri ba minto nabali baroche TV ya Nensoko teto bakwani ngambi yo muri bayirire mwaka ngakyo bayirete iyo no muti nyoka bere in fact na byaro tu muti nyoyo matukomake gatigarete na chire asisa urto semani na ende to encourage ense ya stomenyete naba ititore ekobere buya embere buya twakiro monene ngambiye mono karibu sana mheshimiwa bono ntagete to chake nimetina mange to bwate to guchikomurekera nande by the way asege sweli bagote banga sad fan nje tukuriana rio kuiboro irire gati umutinyo kabere igo bono ekero oyari gante guchengereria gotokuganira mayatika turategerera chinkwana chene kiwarero ase ensemo ye county ya Nyamira nande ngorengia ensemo ye bunge yago ya West Mugiranga sengencho na manga enekiwe kururitu kurigoro rero nabo igona mangara chiko enekiwe ritukoria ankyo erinde to cha studio to chakero tumanye birengere byago mbiribi tatega chinkwanechi inuna abantu baminto abantu abanda banene abamura abagona utangaza n'ubuchoni bonde bakoletaga na umutagetego no mochumbo liolega omumuro liolega omumuro linje na mubwate chikurekera ariko lichikura bono chakire kongongora igakonda ama nero ukoragera nababisa montegerere mbatebiga abagusie ngaki yaikire bono toko na chekira abantu bali bagusia barayi batagetoka ende bosio amo togene na barabuo bali batagete batigare tikabana boyo mwangete beirego nabo motagete igo atigarana koragera very good mwancho murigere chine chinkwana chiyo mokonyi bumurai wiki amagia Jubilee ekyo Mheshimiwa Steve Mogaka achorire buno mujumba se chikura chuma kabwe chirubere merongevere na ibere mujumbe mwakili Steve Mogaka chinkwana chiwa chigure ningani ko iwe biranga TV yako itangani kegima biyomono na ende tikanga kira abantu ba West Mugirango ngambiye mono sana egekwera banchorete inde umuchumbe bweka ase Nyansingima ase ekiama ya Jubilee inche no mujumbe wakire chikura chibalire kire moyo ase ekiama ya Jubilee na ende kiama ekiongo ya kanande esha y'umusarone aba obisaba gokolega siasa obisi balia igo karibu sana abalimu akire mosomekire na deputy party leader wasichi chairman cha Jubilee n'umusarone bakoria na ende gochumo motwe nimba isego kugaragara ntebenga umusarone turi gutumeka kolengana na kore ikerengera kia nebune member echolre ya Jubilee wiki taraera ni make statement lakini mbuya mono ase etaro yakorwa ase Nyamira in particular West Mugirango constituency
na inde ntagite gwakira abantu bane ba West Mugirango nga Kongole buna tura abantu ba maskani buna tura abantu bo Morembe ntagite gwakira abantu bane ba West Mugirango nga Mbuyamono especially Nyamira town asoko igore echiro yaito asoko igore town yaito onde bwensi obwate ebyasara byaye ebirengereri byaye aichao ningora naenda agenda naenda I'm happy nga enkwana nyugwete igoro yomo mwabeka ne yango yarengeri yugiboro ne yango mwata eri Mheshimiwa Fred Matiang'i. Oh okay no president yakoli wasino go jumbe Obrai bwenza akori korangane chingwana. Tari bujumbe bwa West Mugirango akori. Tindi gotaka naira lili muntu tari kori kero kyo bujumbe lakini rende tigante abayiga. Mbuyamono etimu yatara ase West Mugirango asogo choranga asimugo kwanira abantu bane nkorwa stage ya Shivling alia asitua bwate campus ya Kisii University ya siegetwe ekero Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i alenge minister ya education igasa ali very historical ekero nkunyura ngumuntu bwata maskani ya saba gusina abanyamira angasa alia eginte gitangania gwenete gokora ekero gwachira alia no kubeka liuga lyokorera ogokwa no gusiekwa ku university ya renge ya Kisii ya renge go operate kurwa Shivling Elia kabere ncheno mo Kristo na endo mo wakili mondo tayo abo monene usomoke na nakurama aende tinkurama igo ongu kobolia ayekwandeta na iguro Mheshimiwa Ojimwambe kereri yogi undokireli John otebire na muramire lakini rende muche monge clip chiane keregento kiane kere live ase karamete umuntu onyobo chu obo president na obo kolike guga ribori rirego mwakiri inki na bakonyete ogachora buno mujumbe na ero koligere chikura korangana ne chinkwana chi gwategere gari atanga na kubwaza soko boko Mheshimiwa Fred Matiang'i tigankoira libono kuruga ase okatua umiranete naye in West Mugirango nekero gwache to muchango nyakemincha nekero kwarete tuwe na chairman ya Kenya Lands Commission ntua umiranete naye naende ngwa korete campaign yande onye gwa korete otebe ngwa ngete besindi yande egekogera ngwa bwate candidate ye ekiama kiao gekoro ku UPA kwa engineer Dr. Fred Matiang'i nkuwa bwate candidate ya ODM kwa renge go support nje nomo moima na renge uhuru agantiga ichama ya Jubilee agantiga aba West Mugirango bakambuguli nkaberoro I want umusachu yo ukwana mangana yo atebenga inki ankorerete inki atebetia aba West Mugirango bakangakira chikura ayo na mangana yo bolimo ayo na mangana abulira maskani ayo na mangana yo kurama na guchaya aba West Mugirango bali bangakirite kura and I don't take that very kindly. On the contrary, the roya beteri irinte bega and next time ngocha se studio yo nkobareterande a call log ne register ye kworokia nga nsimi kiwa kiruguse waka ekero mumuro yo arenge kubwatwa incha akirite simi buno jumbe inche sibino mogaka na akiritwe simi na ero nyorete Mheshimiwa Fred Matiang'i kwa akirite simi chire chinsa 10 nechitageka gete ondebi ngango chikubwaturi inche sibino mogaka na ko organize aba wakili starting from when duguyane bagachabuo bagakore bitari gokorwa ikageruka minchoria watebire rero na kuramire and I'm telling you orokia egipindi clip no aneka monkuramite kibe sairenga kwana kunga kana sobo wakili na gokorerete ekero kwarenga kubwatwa kibe sairenga yes kibe sairenga kwangete nkorigeri chikura kibesa irenga
Tusikie basi mwakili tigante benga tigatusikane ayerigi chikura chao jobo president inche buno mujumbo West Mugirango nimbwate a candidate ku West Mugirango neri kuri yobo president ku chief justice David Maraga na ndole mu murominto nsike onye wokori yobo president bwao buligie lakini tigagutumio bolimo ngana akoramire if anything sika aba West Mugirango egakora nabu twakubwatoka ekarukwa kurwa Karen niri tukelyo ngokoretera de collocs kerare ngokore kwere yo nekero namuirete paka CID tukamurenda mpaka tukuma fish out of that and that's amangana you I want to say Dr. Fred Matiang'i shame on you lying openly to the public and on my mother's market. Katutikata se engane yo asengencho you seem not to know much ase kiama kia ya Jubilee asengencho turamanya na mheshimiwa Fred Matiang'i nkori yare obora ibwense but there's this mheshimiwa Fred Matiang'i ase litukori gora asegeti yekerenyo gari na igegetwe koba omonogari bomogusi nakyo yego chikoba gochibosia asengencho bagotebanga bono rongo rwagusi rwatwara omonogari bono abantu abakisi county na inuguchika moto bera bororo nko igunde gavana Simbarati okwero ko monogeri bwo mugusi bono na ai gwante biringo yondo irirwa kerenyo obekiru ko monogeri yo mugusi ase a point yeyo inje bono gonde rusi gusi mbenyamira inje timbwati monogeri kurunyamira Karutura atuaro monogeri into tebe, but for now, nche goncho lilo ku represent constituency ya ne ya West Mugirango, ase kirenga na kiregento, gonkorwa ni constituency ya West Mugirango egenderere. Aye uyo konogera bagusi, tigana kuba nogera sa kuba nogera gochia, ikia kuba nogera timanyeti, lakini tigatumanya iga inche kwa na bunu mwakiri. Ebya sara byense ya Kenya. Igo bigokorerwa se bunge ya Kenya. Abunche na babunge bande tuikaranste ebyasara byokebe wo kabira nga inche ngatererete kabira gete ya mbiyo ase katiba yetu ya Kenya mbiyo anywhere yes and I'm saying monto otali gonchora kura buno omujumbo West Mugirango tigachiche ngora egekora naganiye kura yane onyoka kurigiye kirugo kya igoro ake kubwekiane but asa mangana yobonogeri ndwana kurangeri gunto chore monogeri nakitoka tabanga bona kertuska bosia sengana yoto chukore ndo so asena mange tura chiko sango butko bwa bago tabanga kubatka ne chibicha ne chirichiko ene kiwa bago tabanga ground kya wire tofauti Tabuti asiki asinge njoba bateba bange bone wave ya soira se ensemega yo kwameria serikali nabantu bali broad based batabanga ground ya nkyo kwameria serikali omanyete muralia kurachia 2027 inchiraika na chitega iganga ukanirinde nga chinua chebe nali getenga be careful not to dance yourself lame before the dance actually begins. Kura chia 2027 tichiraika. Monto tayo kurugusi osoire e ballot ya kirugu kende gionsi ge korigwa in 2027. Ayonsi moko na go akirwa amatitiri about aya na yabantu baligeti attention abaya na yabantu batagete kwe aligori ekere byasara bya 2027 bigo chagwansa kubangwa n'umuntu agendo atebenga inje mbogore ti abagusine bagiyane inje mbogore ti abakambane inje mbogore ti yo na biyoro bigendereta bonoka byasara mbiyo bya 2027 byansire the day togo chakurangirwa na IBC inga bali mutagete birogo bya 2027 onye ne kiama lete liyeta lyo muntu ino that is the time okucha gushtukanga abantu konye bako na kuogaga mariyeta batayo Tigato sikabasyo umwakila soko kodra lakini naende manyaiga inche ne member ya Jubilee ego
echolile ne chikura chiane chigerete budget ya Kenya igotoma chibesa guchikia magia Jubilee batreno mwishimiwa toma ithio sekia magia onge bwato mondo karatika ndoraika asitogoteba buna Jubilee ngantu bwate candidate yobo president last time muntu abwate mujumba wa mukoro by the way nero munyakiro gogo kiago no maedebo omujumba ruseti wo ngo chanda sabwo egekogera yo ayinto nkujeyera tore nga yani omujumbe uruseti wo nabantu akaegwo bo ambassador bogo gwakana chibese chibwete cyo mujumbe iga ogonde binga bono gare chairman ye kiama kiane akuryo musaro no lina chire ngane no rachete abagirwe ayingo chatore tigatora ayense tumaye kwera na ye constituency kwera sara tuligete ne constituency goro yo muchumbo yo nkonyane kirande gare asokokorera ingane yo ase ngojikira sokokora chinkwana cyangwa tabanga uko bakira muyamo n'aba West Mugirango n'abamenyi be county Nyamira sokwenekia omorembe kwenda se tukurigora se account ya Kisii arontu aro chanda ke chibura buru nchene getigwa yabuno murai ne baturi ko koboko abarai bari baroro ne banko baro koboko. Do you condemn such chaos chikoba se political gatherings asenga njomba kwa na leo nabari kyamangana kurasumbagani yamabate abanga chigun sinja tometwe ande mono bago blame serikali na security apparatus sasa ko fail. Do you condemn it? Ondobwensi uli intolerant ondobwensi ukoigubobe na gusumbwa gusekumisa gusegoita umuntu ngase saulia bwate birengere ryebiyao nebiyaye umuntu yo ne pumbafu umuntu yo ne criminal umuntu yo igagwenerete kubekwa asabwenerete aya abete Kisii County injamangana Kisii County tindikotakananya kwanira nabo Kisii murigo yes I know murai kurugusi inu Kisii na murigo I am telling you nga abantu banyamira n'abantu tole abasomu na ende tole extremely organized akiko batebelinga no ene candidate yeyo ogonde binga Jubilee oyino muntu Kisii County tali muntu nyamira bantu banyamira igotora abaitebere igotora abantu bamaskani igotora abantu tusigete nyasaye tusigete mwanya bantu and I want to say amangana yeina Kisii kwanza mwatu nyaretera nyamira during the by election toire ngora toribo na ende we are not available for a discussion yeyo but asa abana bali baumise tuwe poleni sana I wish naba manyete igonko genda mbakorere obuwakili for free onye bamanyeta abantu babakorere tamangana bunayo abantu bunabwo chingurunchiro ase amachiko onye n'oburai bakora ibonde bwose chingurunchiro ase amachiko babwenerete ko bad na band mba contest kiro kende gyonsi but I want to tell you ngegento kiriakora tunegento kyobo soku negento kyobo liri negento getawwenerete korokana ase mwanya bantu tole nakina kira abantu bane banyamira nga kongole inu igora echiro digo montao ni byasara byaye arosa agende etebenero egukwana igenda abantu banyamira in particular igenda abantu ba West Mugirango batagite memoro mwishimiwa hase enkwane yo nabigo ayuna yagendera ya siasa na ndo gwate banga kinchiraika tikatoya tigira gwentu chiko yagenderia chinga kicho chiko kore ndikatora so ase bono hamangana yoburai na magendo no bakoreri bwago kuno mwakili tutara so West Mugirango tikatora chakira sense moye bunge nene moiranete kurwe recess goikraboni gebi karondo chembu yabigendrete sofa na gotegereira se gatie chinkwana kwa rurega nte dora kwane nkwane iga era sense mega se kwa etokoboko e committee ya petition ase okoria kubeka regulation ase mitandao aiga sense ya Kenya se kolengane chinkwana cha watebanga abantu mbabwenda ko ba protected especially umtandao wa TikTok ne mitandao yende ego expose data privacy kurato teyango igoro ye petition petition ye yaletwa no mwananchi aligoteba buna iginte kigekoro ku TikTok kebe banned in the Republic of Kenya egekogera kiaumisira abantu abange ebintu bikwanekerwororo nebinte binyaka ebintu bigo tokania na paka na ende bintu bikorama na gochencha abantu bande egie ikagera uyu olete petition yibunge agateba ngegente kekuru ku TikTok tikakebe band
intwe bunaba bunge kere committee ya petition ya ikaransa ikaira maoni igotwa kananga Kenya igere a super highway ya information na kere product ekoba invented igeta kere gotwara ubusubore gocha Kenya na kiagera ngachangira ngatebye committee yinga egento getakire mainstream media buneye nachaga mubwate regulations chino mwete nerete uise ko mburukania igonko genda ngosoera se media council mugaya na mangana yaire bone binde bya social media mbibwate regulations buna chiricha media council and igaba ntongo chabale babagura kwanyora umuntu uchire ukuramire inje naramirwe many times na bere cyber bullied marange sana nisa ulinkoligereri nk'umuntu nakurama tagutiga getonga so mubiro but inse koligererie ege sheria kurama muntu ndi bwensi gose kumubeka inchiratali particularly umuntu bunanje professional umuwakili na kolire bina ebingega bank manager na tenere jibengi chinene umanyete ngosoere ngwa bekire nchiragete ungakane gora oni kenyengi mumanya kungakana umanya afford. And that is why we say dinga as social media platforms igototagete koegerera obosibore bwa mwananchi onde bwensi okwana ibirengereri byaye aba machikarongo tebabalenga ugokwana ibirengereri byao goikorende totacha oyomine byara ekoerense yene yabantu bonse birengereri byao tali rasima bibe bune byane nere sababu tu recommendinga egende gekoro ku TikTok tiga kebe regulated na ndi nabana atebetenga inu TikTok tiga koganye serikali eba regulate ekora ntu akananga nonye ne chikanisa kwenye ya kiaikira se serikali yetegete kuba regulate tukakananga yaya tiga chikanisa chi regulate igo tukatebanga council churches of this country irana mwe regulate motebenga nkimoko nya as enchiri na belief system chaino. On the same note na batu atebetenga TikTok bagende na barabuo bete nenere narorata ke ko otherwise serikali nkuba bekerera machiko na mwanze gukuraga iganga nya serikali ya bachana narorata ke ko bori asengenjo ndobwate Computer Misuse and Cybercrime Act ya 2018 na Data Protection Act ya 2019 injeleteyo machika yari kurigerwa to incorporate asengenjo more regulate TikTok yoka asengenjo social media medine bwate chi platform chinyinge yes tore morenga kimo either you incorporate amendment chika under chi existing act chika mubwate ase ensemo yebunge bosenga kimotete ko amend petition nga kimotete a petition yeye na gotebie yacha nyeno ya gotebanga igendege kuru ku TikTok ya totokanirie kiare dirobo nyaka bana bake bagosoma ibintu batawenere tigosoma na igotiga gesiekwe na kio a committee ya petitions ya rest report gochase bunge tukayechangira tugokananga yaya nturi ko bani gendeke instead tigakebe regulated igo recommendation ya ito nturage yakira kura itwate betenga igendeke tigakebe regulated na kyo ekero na changirete na tebetie abanyene TikTok inki moko ganyira inwe social media inki moko ganyira eserikali yete kuba regulate moko babuna media council ere mwekore social media council mwe regulate mwe kabanyene dibaga mogo tiga serikali yete kuba regulate yako era serikali yeba regulate ngoso yere siasa ime kororere ngaye ucha kukwana na lijumbe bobe bako saretie platform ije so igoto igorerete freedom of media and expression but under a regulated system and that is why ngwaji abantu ba social media TikTok, WhatsApp, Instagram mwensi pi
rise to the occasion mwe regulate muteregulate tie serikali nkoba regulate yere yekoba regulate ngocha mole gokura bunge nga serikali ya impeach on your freedom of expression. Asage mheshimiwa asenkwana mwe tokore kura se bunge bono totirimboke to so ase county ya Nyamira nara gokuru chinkwana lero you are seeking a statement kura so munyakero go we a committee I'm trying to find a name go chatire elinde komanya about the suspension ye project ya Magendro a World Bank iya teneniwa kubwatekana ne chinkwana World Bank yata tobo tukibakora kechipe sanchira tumeka buya sofa no borite gati ya maborio gari kwa taka kumanya konyo kura so munyakero gori tell us something ase a project ya World Bank ase county ya Nyamira ingikegerete eteneniri na ande what is happening komanya kwanga tikatura ikwa sengencho kwa faida mwancho murigeria egatie chinkwana chaga se ebunge lero rinde togocho tumanye chibekengo do chibekebuya. Speaker, pursuant to Standing Order number 44-2C, I wish to request for a statement from the chairperson of the Departmental Committee on Finance and National Planning regarding the suspension of World Bank funded programs in Nyamira County. Honorable Speaker, on the 15th day of December 2025, the National Treasury suspended 3 World Bank funded programs in Nyamira County, namely the Financing Locally Led Climate Action Program, FLOCA, number 2, the Kenya Informal Settlement Improvement Project, and number 3, the National Agricultural Value Chain Development Project, due to alleged financial mismanagement, irregularities including unauthorized use of resources, unsupported expenditures, non-delivered activities, and governance failures. Noting that the programs are financed through the National Exchequer in collaboration with the International Development Association and the French Development Agency, there is great need for clarity on the circumstances surrounding the suspension and the measures being taken to safeguard public resources and to ensure service delivery. Honorable Speaker, it is against this background that I request for a statement from the chairperson of the Departmental Committee on Finance and National Planning on the following. 1. A report on the finding that led to the suspension of the 3 said World Bank funded programs in Nyamira County. Number 2, a report on the status of investigations into the alleged mismanagement of the project funds. Number 3, the expected timeline for the completion of investigations and subsequent reinstatement of the projects, if at all. Number 4, measures put in place to ensure officers found responsible for the alleged mismanagement of funds are held to account for those funds. And finally, Mr. Speaker, the steps being taken to ensure continuity of services and mitigation of adverse effects on beneficiaries pending the reinstatement of... Mwancho murigeria niritukoria rero mwakili kirogo sik komanya hekatia maburi alikuwa porika go inki kegendrete so far so manyibwa ga se burobirigo World Bank oyore in suspension kuna to kwa bono iga tintageti gukwanira mangana yi report yetara soka batie kitumanye tenkelinga World Bank nja teneni chibes chiabo utumeka ase county ya Nyamira ase Sauli barorangu butenelibwa bwechibes chinobobe nekro bateneni go mbatebete ebintu bigerete bateneni tie generally igo bagatebye serikali ya Kenya gwetera se minister ya finance yes Mbadi nga enchire bintu bigenderete Nyamira bese chetu nchigo so, and that is why nchibuno mochumbe nonye mangana ya account tali inse ya na mangana yes chi senator I said Nyamira County ige ikaransete West Mugirango constituency no bago kole biasara. In fact
onye chibese chichikaibire buna gekoba igo chibeire a constituency ya nega Bunyamira se county currency, and that is why unumu wakili naende umuzalendo kurunyamira na tebetenga guika tutuke tumanyenga inkieke kiabete geko gera county ya ne ikolus chibese bunechi. So ekere report kamili ya chire naliyo turanyangasere, but more importantly aba guroswa aba bakoira chibese chia Kenya chiro chiasinyire 6 million chiko na Nyamira county unatama itias chikocha bono neti chiense World Bank eretete umaite bara governance standards chiabe chire very very high goika ase ogocha goika ogotebi gunga eye korumangite gosererwa nga Nyamira bono ekorumangite gosererwa abantu banganyire ne World Bank yanganyire ne chibese chiabo, yani that is the biggest confirmation. Nye mesiere Nyamira is impossible. It is irretrievable. It is irredeemable. Nere sababu nabu ulibunge nga National Treasury goikabatolete report Kenya ngimemanye ngangieke kegendrete Nyamira nekere report yego chagucha. I'll make sure na ende mbate bimoche tuyasansulira abakenya batiganyire libagari abwango gotebia abantu bali Nyamira county nga shame on you, shame on you. Onye mualire chibese kirichie share of shared revenue kia Kenya mualire nchibu atikele chigokora bono nechi chia World Bank, and World Bank is an international agency nekeroba akolirega. It therefore means nga there is no donor Iran chebesa chiabo chiche Nyamira, and that is why keronkaranse buno mujumbe ngote banga anotwa ikiwe bune county umanyagonte binga nonye mbono ng'abantu mbarabwo bagenderete guturama bagenderete gukwana iguru ya 2027 bagenderete gotebanga tukuragira naba na enemies instead of helping to solve amangana bunaya kibese chikira abana inchi ba Kenya. My friend yekena kindikire naba West Mugirango kero kigwikanga kore tuchikogendera kubwatire na into manya ngayemiro biri ya ikeire na boigo tuchikomanya asenge njuwe faida yo mwana inchi Nyamira na ndemo no gwatire West Mugirango na ro tara manya ngikegendere. And by the way taria yoka nonye inche county yeye igo barenge tenants as obviously ya CDF for a long time, for about 7 years now. Una naso etega mbana gwaka na rent, yeah, mbana gwaka na rent inchi bunu mwakiri nkabaye demand baka na rent. Rero governor Unyamira igarangeli kugocha Senate aeresa maswali na incha ya nombe gitororonga igo muko ibamwe bakachibesa chia rent mumenye tobisi ya CDF iga ikororo oteba na nyarekire bono tinkoira likende ngali baganda yana nyagitari mbwene. Let me tell you ntogo koli guchisara kasi kabirechi service yete Nyamira chibesa chia Nyamira chigenderete gusira onye aba senator ba letere tunaba MCA omuibi with the serious accusations. Akebisanga nga technicalities ntoli gotigana na inwe besa chia Nyamira njiri go siraiga tuli moyo. We will walk all the way to make sure nga the truth has been unveiled. And I'm telling you obujingo obotaire tigali Nyamira abantu nkurara morechera mpaka yesaira. Chile chinkwana chumo wakili Steve Mogaka na ndimbu ya chikawote abauna ne allegations, simbu ya tairi na allegations na ne chinkwana chaya. Tika tuskebono, tosoe asensemo ya Magendre County ya Nyamira, ase chinkwana chaka sinari wata yanga bantu ba Nyamira, imwe bangete mbuwato machoko. Ntundu buwato machoko. By the way, I should thank you nandene na kulikirete message asengi nchekero na arochenga abarai, neba mugutuara political differences, ngocha muramo asengi nchi mwananchi. Na rama tukabuango ikaba jumbe bonsipi mocho rase County ya Nyamira, amono mwakilisho wa Sobati Mheshimiwa Jerusha Momanyi mwakoretaro ya bene kurotota murobiri wa Magendro okuwait uyo ogendrete wikira boniga na bogotomanya asengencho murikito Steve Nyarikimbu na tomanyetinga chibesa chibwatokire ne billionaire mo nukutakianda chabwente ko konya chiskuru 50 no mona isa 63 and the project you nebwente ko era mwaka gocha ali 2027 so far asetare no chibunge chi account Nyamira ngimwaro cha nande project ya Kuwait what does it entail? Okay bia mono liswali ya boli chibese cha Kuwait
karachi manya iganga ichine chibesa chiarue tuwo cha Nyamira County ase Sauli ekero 207 chikura chiagendete buna chiagendete abantu bagaitwa abantu bagakorwa abakimbizi Nyamira County ase gusiyengima nero yoka yabwate enkoro ya mwanya bantu igapokea abakimbizi bali baseretigwe kurwa chinsemo aho bakamenya agali ekerenyo bakamenya agali ya Uhuru Gardens Nyamira paka kaekero bachite ko basettled na sisa uli yaigo ense ngokonyere ensende yonsi the world nkobekaneriamo yakonya ense eliyerule go host chi refugee so this time round Nyamira County nero yabete iko host chi refugee and because of that ebirasi biri bamenyete amanyansi ali babegete chikambiasa ligete agatwara environmental negative impact so chibese chietwa etwe egere chitumeke kwagacha ebirasi na landscaping ya sali ya chiskuru chirine nebiti bya tumegete wapokea na kulinda abantabu chibese chietwa etwe omwaka 2008 chigansa gwakirwa emipango buna chikoibwa kuru 2008 igo chiachete koigorerwa omwaka 2024 kero nacho ori 2022 in 2024 chibese twachigorera chisoe ground kuru 2024 na kingoteberanga saitani tari kurara ekero chigoreretwe tukachigoteba buna abachumbe aminto chibese chiabutire igo and this is the one more reason imbwata maskani as president ya Kenya egekogera 207 na litwanyote post election violence ekero Kibaki are president bese chinchi sogeti paka Kibaki akainuka Uhuru agasoa emyaka 10 bese chinchi sogeti Uhuru akagendaka n'abachumbe bachoretwe during their time it is the time yoyo mukuraro komube in 2024 na lichibese chia succeed go koigorerwa chisoe ground nekero chikoigorerwa emekora noere Ministry of Education eka chi contractor chire fake bapange tenga chibese chichibwe and that is why tuacha mobuna barai bagusinga intwe twasoki chibese chi 2024 ntoligo ikakura 2027 echi project echitarahera and that is why tuakora that inspection kwenye chia block unonye nkuru kuwaiti aliase chibese chio chiarekorwa but rende the good news neringa together abarai bagusi banyamira ntwa rubura chibese chio inche ase constituency yane skuru yege sieri igo yagenda te contractor bogus igansa gukora ibintu byaye skuru yabo mondo nero bagansa gukora project yare guchikugwa bakaseri gukurwororo project ya Nyagachi Busamaro ward ero contractor nja soete ego ragachi Nyenga nerieta liye company yakoreta chibesa chisokigwe takora kindi the same with the skuru ya Mongolis and I want to say nga relatively ekerotwa tarete na kingoteberange kerubwato muchumbole focused ekerotwa tarete nonye chiskuru echichiane chireiga wese mugirango nero yanyorekanete igasie kolire irigaigai kobwa chi constituency chinde and I want to thank God as ogonkora kobo mu accountant mu wakili na ndo mu Kristo egintagete ebintu by'abantu bane bikorwe and that is why chiskuru chiri chigenderete gokorwa buna Makairo skuru buna Ikuru cha skuru buna Nyaise skuru buna Bonyunyu I want to confirm mwako yotarahera nkoigora tore chiskuru echio including Nyakemincha Nyaisa and the rest of the schools in Kianginda and Njoro. Ngoja torora senseme yo kurenda se project ya kuwait chinkwana chega tiaba jumbe bamino gari nare gotegerera bari gotebanga asenare chi contract chiga chi infrastructure wise mbara korabuya but furnitures they've delivered furnitures ejeka ngaijibe kironya infrastructure nyene tirahera umanyete chi contract ye abeta structured chire ibere chire independent na ende nchi abwate timeline abantu ba furniture barabuo mbae tuwe contract ya abere separate
by deliver all the furniture. Kaiba begete bono furniture. Bono furniture echinde chigachire echinde bone chigotumeka ase birasi biriye bikoro abanafunzi bagotumia, which is all right. Egekwera chi desk cheito chiarenge chi school chiarenge chi desk abana bagwenda gutumeka, particularly nche standards chiane chia West Mugirango birasi byane bibekire tiles bibwate lockers, so chi desk came in very handy gokonya abanafunzi gutumeka. And I want to thank abalimu bali ba pokea chi furniture yo, because gotubwata furniture yebirasi, gotubwate equipment chi laboratory, gotubwate even computer labs. You know, again the Kuwait funded project igogia likuira chisemi infrastructure yechisemi cheito to another level. Lakini saitani tali kurara whenever things chia Nyamira chigocha igokonyora abateneri mbali banyamira bana kubeke mekorogoto. But I want to tell you kituraba jumbe njibuna andega ndeli jumbe my friend togo tenena on the way yebintu bya West Mugirango sahau we will shine ase tarino mwate betenga project yigane pwente kuikomwerio January 2027. According to inspection, you know, are you convinced by January emirubire yonsi yerire ebilasi bya yigonda inda speak for myself inche buna West Mugirango by December igokonyora tukuranite namanganaya igona lingete notice abantu bane bali mole bobebekaine abwasti project chigokorwa chi project chine cheito na inwe chipe shughuli tara rata nga abantu abumbare mugondo lituko batari mugondo teba mubwatari chumbe umuntu agweteri kumakachi, because we agreed no monkey business ase byasale bya project cha Kuwait ne chibono maete chiko cha go boost infrastructure ya ito yechi skuru. And I'm telling you abantu neighboring counties ebe Bomet ebe Nkisi ebe Noma Bay toma abana basome Nyamira in particular West Mugirango hapo ndio maneno yote. Tikatusaga kwa se chisemi cho asama tukagwango iga wa tarre sana se bunge ya West Mugirango kwa watu kile chibasa chitarinke chiego sira baroki wa wetera chibasari school ya gesiaga nega tichi school chinde chinyinge kwa watu kile chibasa chinyinge sana tumanyango murobiriyo yogobuko watu chibasari no gosira chisemi ngakyoko ile sofa which basari no mange during my first 2 years in office. Aba competitors bane igoba tumeta abantu babo gosoa as a committee chiane go sabotage ebyasara bye basari. Committee you mean CDF committee, particularly the basari committee. Mugano bwo mwako mutanga no yo kabere torengo mugano muyasana. Batirende saingine nabo etakeiro monto bwate obolemu ekere bintu bitali go work, they are just not working. So we corrected, and for the first time a bursary njabe administered unebirengere byo mujumbe bire, and ntuarwa a bursary yamana. In fact, we are the leading in the country, 75 million. Na bogoledi abayiboli a burden ya 75 million shillings togo chinyora anywhere in the Republic of Kenya. Na ende kero mwana o apply for bursary igaye to a bursary ya maskani. The minimum amount of money chiena nire which say day schools in 3,000 shillings. Abanabe University, everyone got 7,000 shillings. Abana orphans, total orphans, igoba kaniri scholarship. Na abana ba single mothers and category yo mbaka nire partial but substantive scholarship. And I tigangire bageli ngakira bali muvane chief principal in particular ngambu yamono egeko gere na batebetinga inwe abana kiba apply ba irirwe school ba ire register them babikire pake uniform ntomere invoice so that to factor in abana bali barwete challenged homes
egere tulike cheki to cover their expenses. I want to say buna nari gocha na nyole simi kurua so mwalimu Nyambaria High School, and I want to thank mwalimu Nyali of Nyambaria High. That's a national school. Eruwete akaira abana bane ba West Mugirango with no money. Akabebekere uniform abaragirie mpaka buna namuikire tie cheki. That trust between our chief principal ne Muchumbo West Mugirango ne committee ya bursary has worked miracles. Mbata kagoto tema abande mbaruma etaba kore byasara byoboka bana abana baruete mechire challenged ngabagende babake kibigicha ngabono buna batemetu umwana one naira na adopt kurwa libo murito ngabono umwana yakwamete bakakibicha asa chandegete amahomo korunyuma. And I told them nonye media tika bainyuri kuruga ki muntu tayo ubu apply kubyarwa asataka nekerugo ukogenda kumurika ng'umwana uyo rasarwete umwana uyigako ba affected psychologically nonye relationship na abana bande igokonyorere impaired kwanyoranga umwana uyo potential yaye ntoliko ko realize. That is why ni tuma gwitwika kiro umwana in my constituency, particularly bali batabuati any means, and I put them on full scholarship, and I want to assure abantu bane ba West Mugirango nga that is the way to go. Ubuliri boli bwarenge ngaye nkwa ngakerete kura aye ukaruwete nyombaki ubuliri boli mbwahera and mobu anchira na ndiboirane as a constituency ya West Mugirango. Agwa sikiseme totaraja turigerie amangana infrastructure buna kwa gendreria magacho gosire kisemi naroche umujumbo mino wensemo ya Kitutu Masava gakoboria obotendere bobo tukikwana kyangango tukabale skura yamo abwatokerete obokonyi bwecheki emilioni emu yetageti account ya school kero kuba tukachibese kigayo Mheshimiwa Steve Mogakase bunge yabo ngakyo make sure ngachikira account ya school kero kuba echeki water riori kwara wasichikira account ya school bose no njomanyete na beire bank manager for many years and system ya accounting ero temu ndetali Steve Mogaka a program ya CDF igere full proof nchirate yoranga ine muntu egekogera ekero korosya project inde yonse abantu ba public works igo bakogenda banyedraw abamanyanga kibesa irengeta kire koewa kero ya ikirabwo yaba advertised dero igera se electronic procurement program ekero ya be procured umuntu ochorwa guchikoye kora atara achorwa igokorosie committee ye project aliya so gokora as school baro kurukunga project management committee baigore account very specific as a project yejo kibese no chikoru CDF tali ne cheki igochiko ba transferred ne bank kiasoa as a county area ya project management committee. A contractor yako legacy yaba inspected yawe completion certificate ekera iwe completion certificate nali yako genda as a project management committee kumusainirie cheki. There is no way nonyine mbongiera ikere kibese kia CDF but a case in point as a mekora ya kora igintu gete libonjali na sande, and I'm telling people uchiesa nechibesa chia CDF nechero kogenda you will just go to prison egeko era andeta yoranga ine mundo program mugere very clear and very straightforward, and that is why ntegete wakera mbiyamono committee chia CDF chia West Mugirango asoko babiginwa asoko kora imirimo y'abantu n'ikibese cy'abantu tokonyora a very clean audit report, and that is why projects chia West Mugirango chia kolizo chitana kokoro before, which is why ngoko bolia sensemo ya amagendra sengenchontu bategati yechibichagari amagendro ye chiskuru in terms of infrastructure nsemo ibunge ya West Mugirango so far. Mwana koteba ngomuntu nari kiaru ukolire bintebi na ende ntwamo kosanga ayemose umanye chibese chia CDF njibwate record paka una chibese irenga kwaye kuna ende ngichiko kora. Na as a constituency ya West Mugirango
na ira gotebinga inchibono nimbwate advantage eko na beiro mu accountant igondo mu accountant na akorire gasie benki so chi process yechi igonchi begeteka asechibese chiri twairwe cha West Mugirango chi project twakorire ene tomete nga before 2027 kere sukuru especially primary schools chiri chiandigete buna a polling station go say polling center chi skuru eche chialenge amaurumomo amatobe you know ase okurigereri kwa sympathize na bana bagosomero wa sympathize na balimu bagosomia ase chi structure buna chiria. I just want to thank my God na buna ne tomete about 80% yechi skuru chia kolirwe enga kingirete koboria aba West Mugirango chiskuru chiri chitaraikirwa gake I can't be everywhere at the same time yeah ejinarenga kinsabete kianyabao amabera nsabete skuru yana kianungwa amabera nsabete skuru yana ya makaira amabera ne chinde chiri ntaraikira but wizo koligereri in every ward for the first time ki ward chiana isano okonyora chiskuru amaridadi tiles ikirameke nya chiloka you know. And I said, that is the minimum buno mojumbe ntagete kwa abalimu n'abanafunzi bane aliase bagosomera usebagosomelia. And it is working. Because of that environment, chiskuru chiane chia West Mugirango, igo chia sogetie amatokeo yo mutiani yo form 4 ukurigereri gwa kuminga yani yana maene is this West Mugirango abana ngucho guitera go cha university. I am telling you West Mugirango is the top constituency out of the 290 as a population ya abana ngoso ye university. I am number 1 and I want to challenge anybody. Sironga alone igo yaruete 1000 about 1200 students bako ende university in 1 year. So ninde stress renda se basali go matekera bana bago etaigo tunango korara kini kila baraka inakuja na gharama yake asoko babira nekiganja ya CDF na bana kero kinkipwato muchandaria se bunge nkorengi kumusarangora batika to skebosio to kwandre utararu abo igombwate nyesaye ganyanjete sana naenda ise ubujumbo obwane igobwa chitegwetera sama bokanyasa igombwate 2 categories of school development. Igombwate chiria ngo develop na CDF nga convince ye ministry nerega to agachira grade 9 classes karoto go partner bagaiti chibes chiaba ase office ya CDF to kagacha those grade 9 JSS classes alafu now chibese china tuarubura chia Kuwait. That is why I am saying inga saingine kromoko we president ya gotebanga in Singapore to go chako goika inje West Mugirango as education sector inje nonyore ngo batanganira ga Singapore mutakuja munikute huko. Todos que vosio ngo akero to chiko korre rinde tonyora maburi abera to korwa sabancho barigeria na ragaria no waziri Mheshimiwa Opiyo Wandayi utendeta magana energy infrastructure igomethena na bora yagacho nyetubwa atibora buno nige sunteke borro naro again another point na be ubra bora bobore na insecurities chikoba so far electricity connectivity ase bunge ya West Mugirango ntorense yake kubwa buna target ya ne alenge lakini tuasukire sata na korra stima wansira minto mata alinya kunguru mata sakuru kunya kunguru is darkness manyanga in West Mugirango nimbwata sakuru kumigingo yani miginga se no man's land taike rero aba dosi bane kuruwa migingo igoba bwa testima lakini tiracha yonse bunantagete nonyene kronali ngebokimo mbante batinga estimeyo tekabeti abantu bonsi ngokora tule supplementary budget which commenta chibese icho engakinte betia abadosi bane kuru
lowa getari na mapera bataranyora estima inga kintebe timea one John Njiri ngaga bunyama ya gatia between Rangenyo na Nyamaya turanyora estima lakini nkonyora tole. But the biggest effort na kora ase TVET ya West Mugirango irigari nya igasamate kingo teberanga ubutenene lyobuya ngokonya bure igo TVET ya gache tuwe no mujumbo yoru setigwe bakamanya kubeka transform etayo ebintu bitakere gari ebitagete 3-phase transformer ya ubutenene lyobo no butenene lyobo pake egesima gia simegetuo nkeyo mache bono egasi yo repair nero negasi enkongo. But the good news neringa inche umayetinde koligere linyumanga nkigia kolirwe tarakoru no nabantanganirete igo na tegetie constituency ya nebune constituency. That is why ekorona nyorete project chi stole tie tarikia nungu tari nyamotente mi tari kurucha tari nyaisa. I took them up and I said ebinte biko bikoru nona kwa mete by the way angana kolire constituency ya Nengima but because the project chia setu chikaba abandoned carelessly I said to my conscience tiganda achikora kwanza mbanye gukora echiane personally go amangane estima we are on course ona koebererinde chibesa chimentwe egere estime yo yane is by December onyore nga kiro muntu abeire connected inga kintebe tie sonko bane kuru nyankanda na nyachururu abantu bamanyansi abantu ba nyabumite nga ngire ngorasi ni gesene no buna mwante betinga abantu bande muri motumire manager orione bika kiro muntu amarieta kiro muntu na chanyole estima tikatoska bosio asengencho enganeiga the last time twengega gwante tinga nko echinga kyake sengencho nkwa bwato muchando batirendenga kicho nchira ikakore nina konyorera tianko bori murubiri bwechipara ngwa sota tie issue yare ngororo na kiegendra issue and this is why I'm saying inga nkoira na ndente byo mujumbo yo oruseti wo oyo umbwatiri bakajubilia ko ryo musaro ne bono tigako tesa abantu ba West Mugirango ngegera umucyumbaro rekana tari gukora gasi because red n'abantu baye nabuba hijack zikipara bagataka gukitimba particularly ali asabantu bakagetenga mbanga kirite kura egere barorekane nga umucyumbe igakobanyanyasa. Imagine bakobeka amaraba nekebuse instead of maram ya munyureta mangana abete pare ya sironga kogenda bunyunyu munyureta mangana aba asikipara cha Busamaro. I want to say today, and that is sababu nsikireto mu president gatano bwense ekerona mu chugetenga ebyasale ebyokagetenga ninje bigosamba mu chumbe itakuramba hata wewe mwenyewe ikageraga dismantle care management koru top director general paka umundu wibwe quality tui nganere regional director igabunyamira ya ni tukaba indorete korwo akaleta abantu bekene dawa iko yatugite yechipara cha West Mugirango. And I'm telling abantu bane ba West Mugirango tara Busamaro ward yengima ontebi mpara kietara koro the last road ne yatinga kogenda gena itambe bu mwishimi wo wocha nero yoka konye yatigaire nkoherere bono iga epara ya nsumbuete egotrimboka korwe stage kogenda mabundu yagenda gukigia nchore ya sotiwe wiki etwansire epara etana gokorwa for 8-10 years erwete nyamaye lami egotira gochiopwali this week ngwansere gokorwa ekeronsa betamabera abantu bagutubeke para ya masosa pare korwa miruka kogenda masosa kogenda gitari kogenda ya iyo nero before the end of the month umaete month yako ndiye wiki useyende nero ngokunwere. But the biggest news nelinga for the first time after 30 years
elami eyarorekanete last in West Mugirango 30 years ago. Lero lichumbe numu president yoyo mokura makuru wa Shivling igangete 30 kilometers of tarmac chikorwa Magombo paka Bondeni. West Mugirango no amagache amane county yare. Imagine na kinaro gotebera none karonko boli bunge bwakinche landlord ye county ya Nyamira. Obunyinyeru konyorure sikeime. That's why I'm going 30 years. Imagine 30 years. How true is that? It is true. 30 years. Agapara ga serika beku ga kura ga Shivling enyongore ya nyakuongora galia inche na acha gutabukie pale you. But the good news nelinga the 30 kilometers of road chile distributed very evenly and fairly. Toigore epara ya Magombo gocha Bondeni egere chiro ya Kibirigo ere lockdown chipara chikari chiko trimboka chiagenda Kemera chiagenda Bosongo e market ya Kibirigo bono nibwate highway egocha Nyamira headquarters egocha na Kibirige market eto igorere biashara galia tali igorioka eskuru ya Nyakiure Professor Magoa atangasete nganero ya tanganire in Kenya skuru ya ne ya Nyakiure iparangu tirimbokere ku Kibirigo egenda abunyakiure sukuru yintagetebe national egenda go chikiambere sobo umurandi ya Rogers ulio terete nga amangana ngo chenchiale egende soke mutagara 30 kilometers of road bono nalintegete president ange chipara chi municipality ege kugera headquarters ye county ya Nyamira inje mbwate igo unchere tokomosi egere president ya mente 5 kilometers chigo etagali e town gati chibe kenestima e town iriero rakana budi e town ekerongo koraigo nalina ende munda ngeretie abantu bagotebanga naende nyanje Dr. Fred Matiang'uma ete muntu mungaini sana e doctor igato tebetiga kali minister omuntu kubatebi murwase serikali ubu nobuchi yes aina mangana ayi umuntu akotebi murwase serikali umugusi serikali yekote solicitor general buna Shadrack Kamuse ubu nobuchi iyo ni mwegenete sana igo tingo kaganga incheni nkoro buchi ego era CS na kanete nga urwase serikali ubu nobuchi nebinde byose binase serikali bikorwa igo undeta nkorera buchi ego gera ekero kuriye bindebi irangora bali mutagete siasa ya 2027 irangora ego gera serikali nero bisibono na incheke barua ndikire negiyogo save no giyogo tumike serikali yeye esoke bintu tora ntanga 5 trillion budget to answer process yokorosia e budget yeguchagweti ku June ya 5 trillion iyo boy gona ere bwata mangana manga egenero yo moelio mose na munakuoga buda mukuoga abugusi egasiero ne ringa musacha kiobekire a project as a budget ya 5 trillion at the end of the day ikina kitogo cha kubora nawa na inchi ekarotogo cha 2027 tedosko so ninche ngori kito sanga sengenche chitrillion jina chiro chogo chinyora mirobero nere bwato botukanwe menge totare gwa jisimbe ga ibere isa to chumu anchu murigira so bwango aso gukodera ko batu basangira mange ense monero tarakunira ye chigosori egati chibicanjire nari korigere kwa ebitie bya Rosi wari West Mugirango bya basketball emirobero last time ngwanda etino kupatiro na ba MCA ba go kwenekenge chitalanta ngukina chira sense machana anda kembaro batata ke amagana iga ya siasa mono bare barata ke gukina chitalanta bare barata ke kwegendria sense meyo asichinse mochine chava sine sports wise abe kwanga area to tuma administrative units kwa no baro cancer nero ya location ne sublocation tuangen teretwe lakini renda asichi sport and I want to thank abali mubane bali talent developers bana bane because West Mugirango taligere number 1 as amasomoka igotole number 1 as a co-curricular activities as a mechezo inche nimbegete an international basketball court as a school ye Kenyoro na ende komentande
eyende this year as a school ya National School ya Sirunga Girls. Ebi bibere krombwatite Kenyoro na Sirunga bono gotogo chiko host national basketball tournament as a constituency yane. Umwaka ulio etete Esauliyechi Hall ndo seti ya kimataifa as Kebirigo Boys National School pamoja na Senator Kibaso inche inugusi West Mugirango na abo mutanga ni go host the national music, the regional music festival. Na endekero mwaka ejinimba lokeretie togenrete. Wono nali nkuna metekoro CBT because uisokorra buna Nyamira comprehensive school egintuge komerororo utashanga ngokero selinde micro mini stadium egere naro to tuara leta shabana nero yara kune mbumbu yaye igabu igonga tali igoneba ogotebinga ga siengi yage go attract chibese because yega siengi ya se developing school infrastructure na kolire Safaricom Foundation igo yancha kondo serie skuru ndegeste tenche bweka omonyene skuru nero yakwamete ikurukuota nyore senior school or secondary school njabwate namba konye bangaikire ne skuru wejigere so special to me egekogera skuru weji no motel yoliyo sungusia ulikuru kukansolo nsongo musongo no aruete sobo gali bobembe. So we persuaded Safaricom Foundation bagancha gotoa 60 million shillings kyogwanza korunse kwagache sukuru enya pake kule chikoroba batoe bibunguo pamoja ne negeti mecheso eye te konyarekana asibuti nilibota iyo boronge and that is why njengota yabanga Nyasaye has been very faithful to me and for West Mugirango ni tatuara mujumbe bono gochimutwe baikira asibatari gochagoika mpaka yesa irane elia kabere asoko ba yebiro tikanko echinga kyasinga nchongwate banga aseme administration nobwate engana ondantraso machujumbe beresa tobega chabantu abarigeri uchisome obururu naende konye tubwate West Mugirango gaki in 2017 chimbebe chechi division location na sublocation chigatwa naende chikabekwa Kenya Gazette chikamanya kongentwa since 2017 Uhuru agasavu emyaka ya 10 naba minister baye bakagenda ebintu ebisiekeire. It has taken William Ruto wanja we implement chi location yecho at least in my constituency. Bono iga alicharachani we are ready wanze division iga monga mbabwate location yabo abanyayigu bono mbabwate location yabo nabakiambuli ntegetebe implemented ngwanza tole mocha division yego twara dio gali Kenyanya na Bosamaro. So I am saying serikali yeye has shown West Mugirango favor kubuwa serikali yende yonsi before tangu Kenyatta achore tukobe president ebintu byakwamete byonsi gotinda gotebinga KMTC yane contractor noere ekutire ni chikoroba gochigalia chiko cha kunywa abana about 600 ikotinda gotebinga affordable housing nero emerete egenrete kwagachwa igalia Sirunga ikotinda gotebinga ase budget yegoeta ngo conclude tole kobeka chibese cyokwagache chiro ya nemiruka ehagache yinde Nyamaya ehagache yinde Nyamira town igotinda gotebya nye university eri atosumbwete twaansa kiabonyorwa abantu muko na gukwana gosenaki abana nko babara admitted goasa gosomera university yaito ya Nyamira the first branch ere kiabonyoru nkobwati tole na intusonyore town campus igocha Nyamira ebina byebintu tolikire gokora ebibinde mugura batotogeringa siasa kiro mondigali yekero gokiaye na endo tiri naze ebintu gwakorire but allow me koborie kotarakura omochumbo ruseti gwo olengo mochumbo for the Kenya uruseti gwo West Mugirango ngamanya kubikwa
asara aturikeira abantu ba West Mugirango nto kurikaba mpaka Yesu iranire. Imagine inche igora chore tubuno mochumbe nkalinwa eserikali eko ya serikali na alikonia ni ya baba ere akarusigwo asobo chumbe lakini akaegwe serikali ekomobo minister serikali ekomobo ambassador ibyakorerete tinkomanya. But the pain y'abantu bane ba West Mugirango neria ligereria kitutu chache north chi project che chilami chibe kiro kigenderete egekwera Japhet Nyakundi no muchumbe bwa serikali omo ambassador uyu urengo muchumbe rusitwo inkiangerete aba West Mugirango mbanyora para yaye kurwa serikali yaye abigete office inkiangerete obo ambassador bona gucha gwanjobo chairman we party yane musara kiakoria mwana kiakori kororo mpara kiakorusia bujubili lakini Uhuru no mutenenku. I am asking them deputy party leader ya Jubilee yane njirana kororo Uhuru oyo no mutenenku ise no president ne president kamuranje toye chipara gete korwo kamuranje toye chistima gete korwo kamuranje to amali amarube yokorika bali munabasikali korwororo moto nerie mbeo gusiyi igototageta abantu baito banyore position. Mheshimiwa your former MP na cited yagateba personal reasons na ndende for right of reply na ndeta yaga tiato tiato mutige igona gotebi gonga igoboro bokondi nga eserikali yero obisi akurama ne yaye nero yibegeto ya inche no musumi ya na asumira para na asumira estima omonyenere nkiatago toruserie para ya yororo atoruserie estima ya yororo atoruserie mere moyondororo era no monene ta koba personal reasons bo mbasa ndege ntegeke lakini nkeriegeke asaba West Mugirango. This is the politics I want us to do in Gusii tokora masindano kero kwali getu nki wakolete njeri chumbe ne myaka 3 yokande inkina akolire. But remember inchekero na achorwa uno mochumbe no mo president yo tiniko mo defend bosa chi budget chi ayebere nchiawa no manyete finance bill 2023 iliangushwa 2024 iliangushwa president Uhuru chi budget chi ayechonsi komi nchi akorete gasi nkiabegete se constituency ya West Mugirango omuchumbo yoko defend na yore chi budget chia yeisano abasindano namotebi nganga alishivulingi gateba nga ekarona arengo mujumbe ngakora keria muchumbo utakungikira inje nabatebirie byanega lero tigatokore contest nkiwa korete ekero kwarengo. And that is the business we want in Gusii. Tochitomori gitoigwere nga kisensemo kwanza ndagererie interview ya bonsi abanda bana ba Jubilee ntana kumera igoko ba Jubilee otabuga tibachumbe ba Jubilee Tiatoske bose igaiga akoro kwa Bishop Murigwa abatabanga nabo aterete ko rukebirigo abatabanga thank you Mheshimiwa Mogaka for administration block engia ensemo ya Kebirigo primaries moja karoto ko yigora morore gasi na tera na igoire my friend abatabanga thank you asengencho ni kama ni state of the art na bange babere ba kubwateria drumming abatabanga keep this message for reference kurwaso Mheshimiwa Rijumbe agawa batabanga tutam negati ya banda bange narega igori ke ujumbe message ya nkori yotabanga Mheshimiwa Steve Mogaka niga kokopoko Mheshimiwa David Maraga kurwase nseme West Mugirango lakini renda batabanga Maraga is against Singapore iyo kokopoko ndo kumera renda onyaraga agutoira Dubai na batoko umerana because all I'm saying is kero montare de sera chiaye 2027 ndote baninga ngurete be ngutugwakira chikura lakini tai bono I'm only asking for time nkolege pindi kiane tusindane nabalia bakorete kumbwa banyoroki negati ya banda bange brago sanga na into igaiga nkomanyi we ujumbe nere ya tomirwe agote banga inkora ngine itu asoma ya yoko bolinga mwakili ngakia kwa okopoko yakoro kunga Gideon Onyancha agote banga good work
agotebanga like nyachogo nyakoria kianungu enchoro school good work ngikere rore school yi school mbara yadi ebirasi maridadi I'm telling you abumbo samaruwode au kwana tali enchoro tali nyakoria tali kianungu tali gucha tali kianginda tali tinga tali igena ita my friend I'm telling you only in 3 years naro gotebaga nga bogichora awana barabara ya MP bogichora bogichora mbagutwara para ya MP egekogera MP ya Lengo igo ya Lenga se committee ya roads oyo ngombo gichora ariko no arwete gabunso asata college kindi iga Lenge committee ya roads ne ruta bigete para bali ndi yonsi ase budget lakini rende bogichora na babekeire para ekorukorwa abumburia yelami egocha kurulio nyangi esoke bunyunyu abwo mbogichora epare ye kurbondeni igego etabogichora chire nene yabogichora ekuru ku Makairo ige para yelami neta cheto epare yende kuru ekoru kebiri kokogenda nyakiore igego etabu kiambere mbogichora yamanya kogenda uchi so igomba bwate babwate oyo natamanyite lakini rende igobona umanyire kuuliza si ujinga nawe gotebanga ni naroga iga yari kuboriri ya sana oyakorkwanga Lamek Meki agotebanga West Mugirango are supporting the government of the day agotebanga we development siasa inafika bado rijumbe ni yeye negatie chinyinge chiko koboko egati ya akorkwanga Gideon Onyancha agotebanga rijumbe 2 term Kisi nondu Kisi Bildad kindwara gotebanga Kisi nebwati tigatura igwa egati ababere batoto kwaiga bari bwate riboria ya masemo hello and Soko TV Soko TV iriyo bwere byango togosanganere nabo igori boriria go direct aso mushime wako bayebiro abo kwangana abo kusumu ndakuri mu kinyibu gato tebinga kandi pedia yate omugaka maraga Toraita batele na maraga batele na udogo takuruka kikora cyago ki ate kana ro tuwa mrenga neli choni na ndio yesu aliginde kandi studio yangu kana kwa muntu gwa dafira sana kikora jitu wa mwagiro tato tokani nto cyakira matiang nariga gubotwa tairenga maragane project ya serikali na ndio borenga otebirenga gwa kwandre no borro sana koranga obo style expression yago ya maiteke robot bakoleta machesa samagendere ya constituency yane ya chandikire jana korora mi 30 years jana gokonyeka ya no ne university ya Lengo ya siegetwe yes and that is why ngote banganche bune fighter ya West Mugirango muntu ndibwensi okongonerie biasara bikoreta asara West Mugirango ujiere ndaenda na yeye chikura chubo president Njiraika yes onyikubuya lakini ngatangasa ngana nje mu muromi ndokoro kwa Justice David Maraga nkuri yarekero so tigana namangana yipe ekero togo chagoika 2027 ekero twa ikire to komanyanga ngote neine kirogo ondeta yote nene kirogo bona yes abonzi pe na expression of interest inga mbarengereti batenene ogotenena nkuria ekera IBC yatebirenga bari motageto president itamasakara ekerenga kie yaikire utagukwana manganaji ungakibona cross the bridge when you get there nareke watabanga akiri bone president yaronero amasikania wase president abwati sigwakoregase nega stalio nginago kora ipare yo taliko chikunyetumia inatebe kuru bonde ni gocha magombo ipara ya kibirigo kogenda kiambere tali president yego chikunyetumia inche nabantu bane and that is why ntegeta abantu baito ntoburukania mangana sika eserikali ritoete bango yetumeke etoroserie bintu togo ikachikura
ekura secret ballot tima etibone kitoko gukwanira gaiga na ngoguchwakira ngotari guchwakira we vote by secret ballot tikatukorega iga nara gotebanga Master Maxis agotebanga kazi safi. We request basketball court ase Nyachururu secondary batebira barabwa sense mu yechiko sori mbata getegeti ya basketball Uden Nyakundi agotebanga maendeleo ni haki yetu sio lazima mtu support serikali ndio upate maendeleo ko nyara magendera yaki yinga yere ko Uden Nyakundi asoko korra gazi pora mosubi agotebanga congratulations Magombo Bondeni Road kwa Ekwanire agotebanga classroom ekeya energy new sports ground eg Kenyoro basketball Kuwait projects ago kokoboka ase video yendo mushimwa tika tukorerega abo ase enkwane ago yo mweri gocha saba gusi na boga Banyamira na ba West Mugirango na ningi babwente go expect which are you going for tutam by the way nchetu tamu ngo saba abantu tindi buga tumanga na mange nchetu tamu buna lichumbe kiama keke lichumbe so you seem to be detached na Jubilee kwanza ngote nindo musaro ne go chiororo ndore osemba nyole chibeso na ndo bagutale you know my friend itotebi yango ngaki don't kill the goose that lays the golden egg yeah inche n'abachumbe bande 34 ba Jubilee intuto changete chibese chikurania ebyasara bya Jubilee kurania ebyasara bya Jubilee excluding yabanyene is the cardinal sin naende igo no ena baba kungainunga baba akere chikura na barabu bago chikoba excluded the moment that time comes lakini na ukaninga lero igo nacha asugwakira ba West Mugirango ngambu yamono n'abanyamira ase okogenia abageni batara namaskani togenderera igo nonye baturama no batotokania ayo ntuana kuiraneri mama yetenga ntu West Mugirango nduri kuiraneri oto kurigereri na maiso kwa era yao kwa agenda etebenere gukwana netebe yaito igwa kera magendero gerenga kia ikire togotebanga aye onye no president yokurigia tworo kibyao aye onye no bojumbe nkoriginje na injira bongo enda nyoro kia bande bintu byane nakolire onye bakorora umuntu naro okolire kobwa buna nakolire wala na nje onkumwakire kurejo because I mean well for my constituency lakini onye naye toigetino onye ne quarter yebintu lichumbe lyakolire kabo mutanga niko ngakire kura egeko that is how countries develop. Thank you so much. Koba tokokora mo director ngura se studio akabira ko mboringa no maete bo morito. Umurito no manyete ko manyona abantu babo morito ngobori bare ngibagobori estima gose baranyora estima para estima e para nkonyora bare yiye korukorwa bumbulia ngo etere barete bakabunyunyu estima mbango serete ego ere transformer nero umuntu oyo mubwe ka gutumia umuriro na teba ebe maximized lakini abantu ba morito sabestima na tuma manager ne bakororo abatebinga sabestima ego yatokobeka rustima utasabiti just like abande bangembarasetie batagete basari batasabiti utasabiti basari tokoewa ego yakibese kine ichi serikali so sabestima promising nga transform eyo etaraba maximized a capacity ya yenene nkobeka rumulestima kinda gwazi transformer balia mokobeka ebintu byogosambereria chichuma botuko ase mutabeke iristima ngotogosera muri egekore overload yege go blow transformer kwabeka abantu baita somusunte na kananga tigonde tabwatigwa gakitoire ngora na balia mwabekere twestima nabakora motari ase data base ya Kenya Power and Lighting mwataka kubwatwa ena kananga amnesty gose amabira aruegwe kuranje onye kubekire estima etali ase record apply bono regularize kwere yobekerwe mita tinta getiko kunga monto na bwe twekirwe na ase sauli
ebekirete stima Ndio maana mheshimiwa Steven toro chinganisa ine tutamugaki abana nje West Mugirango na baba abana ije mujemo monyororere tutamwero yeli jumbe yero munyubwate ikiamo dara bate bina sense mura kindrendo kwate achinga ki ikiamo okorera ki ikiamo ngiri gokora gasi my friend no bongo bokore gasi to gimumura kieni tiga to giwe ogokora ikiamekyo onye na rosi ikiama gitare ngoju bikiri so attractive ora abantu bakugunkwarororo I can make another one and it will be a great chama. Mheshimiwa Steven Mogaka mwakili bwego mujumbe bwense moyo bunge ya West Mugirango twagasangira mangina mangaingo mheshimiwa tokora asirego gwacha twakora kidakando chini sako chitirarete tirage chinsa isano chiabono botuko mbiyama soko ira chinga kichago gosanga no mugusi na bwego mwanchu murigereria na nemono munyamiro mo West Mugirango nande chinga kichigo toka wate bangu batokore statement ya wiki iga ne kubwata kana ne kubwatoke nibo yabo guchese kyama ya Jubilee Jana no mutienyi obo kabago jiri njiko na tunande chichio. We are looking forward to that. Tochiko kuriye bintatari go tsikuma kabako goko niba. Eri narito kumanyanga umusimamo no na bwego mwelekeo no. Mwancho murigeria na yeto ko gwakira mbiyamo nase bari batumire cyujumbe kinyinge sana nsemo ya Facebook nsemo ya YouTube bari batumire cyujumbe ase enjira ya SMS na bari bakire kisimire ganto kunyara ko batugo kibwato ko bayebiro kurende kinga kinande kigotoka nto kigosanga na yayiga tokote bambiyamo nase ababwatani baitu bari batoko abanyakuru ase studio ya Kabere Barnabas Sondari Felistas Kabendi Brian Chaka baine kyamaro wine kibichango cyara senchirengia abego Daniel Omwaga na Frida Kerubo kuru ase studio ya Kabere baine kyanko ya nyorora senchirengia asemesema yakurwa ensoko ensa eyamo nabono chinsa isatonchenkuru kwa Clinton Ondigi nyasaye kawanchanande tumira na sembe